Txoj hlua ntsuab. Ib, ob, peb. Ua tau tiag. Tau mas, yooj yim kawg. Yooj yim kawg. Nkawd rub tau koj, yog nej tuav. Muab mus kais mas poj niam tsa tsev xwb na. Nqa txiag, nqa txiag ntsia thaub, nqa txiag los ntsia. Tus txhais. Au, pab no, pab thwj ua tsev, leej twg muaj tsev yuav tsa sis yuav ua vaj ua tsev ces ntiav pab no. Pab no mas ntiav dawb. Pab no mas ntiav ua tsev los kuj ua dawb os, tsa los kuj tsa dawb. Hnub no ces ua lub tsev no, lub tsev no coj los ua tsev teb zov teb na. Khwv kawg nkaus li. Zov thaj teb no na, thaj teb txiv ntoo no. Thaj teb txiv ntoo no kuj txi txim thiab ces tsis tso siab na. Ua ib lub me tsev teb dab dab tuag coj los zov teb kom teb ho tau luag thiab na. Txiv ntoo loj loj lawm ces tsis ua los tsis tau kev nyob kiag li, ntuj tshav ntuj nag los tuaj tom teb teb no tsis tau nkaum nag li ces thiaj ua lub tsev teb coj zov thaj ntoo no na, thiaj kom cov niam tsev tuaj nrog yus ua xwb na, tuaj nrog wb niam txiv ua. Peb los nyob tsawg tsawg xwb ces tsis muaj neeg nrog yus tsa tsev ces thiaj li yuav ib yaum cov me niam tsev tuaj nrog peb tsa tsa tau tsev lawm, ces lawv pais tsev na. Tsa tau lub tsev haib haib, txawm tias zoo li no xwb los yog yus lub peev xwm os. Nej puas paub tias ua ib lub tsev teb no, txawm tias tsev teb, tsev teb xwb los yeej khwv kawg nkaus li na. Yuav zov ob thaj teb thiaj ua lub tsev no. Thaj teb no kuj yog wb li thiab na, cov txiv ntoo puag saum no ces yuav zov cov saum no thiab, zov thaj hauv no thiab. Qab kiag qaum kev los kuj yog, tid ces yog puab yib lawm xwb. Es yuav zov ob thaj teb ob koog txiv ntoo thiab ces thiaj li kov.